Монсень 72, ламо, наверное, да. Важодян директором сейчас, я говорю, сисем иеть. Школась роботан. Монсь организовал те школанть. Петр Прокин арась спортонь кудонь прявтокс, зярдо лиссь покш оймсемас. Неень шкасто сонзэ спортонь кудов якить 300 эйкакшт. Сехте пек тенст вечкеви чийнемась ды сокстнэ, а сонсь прявтось зярдояк а ашти тевтеме. Мон каждый чи стякшнан утром 5 часов, пробегаю где-то 5 километров и после работы где-то около 10 километров. Только таким путем можно достигнуть куда-то к успеху. Ну, конечно, он робота а кадан. И кудосо роботамс, и основной роботас роботамс. Весе эрямозо сюлмазь тонавтоманть марто. Ней важодицянзо ютксо улить аволь одткак, ансяк кияк эйстэст зярдояк а пели ёмавтомс эсь тарканзо. Думаешь, если хочет, он всегда робота найдется, любой девиз. Если он не хочет, то причины находить. Поэтому он вейкеяк чи истямо арасель, что без работы он аштиль. Аволь умок Мордовиянь чиицятнень ютксо Петр Прокин ульнесь ветеранонь Россиянь шожда атлетикань пелькстамосо Московсо, косо тагояк сайсь эрьва кодат таркат. Эсь иензэ лангс апак вано, масторсонок сон сех вадрятнень ютксо. Он тоже, конечно, изнинь вете вайгельбень кувалт, значит, ну, можно сказать, золотая медаль максть. Ну и на 800 там бронзовая медаль, на 1500 метров тем она серебряная медаль. И минек командась ульнесь кото ломаньстэ, но минь саинек 17 медальть. Кавтолдомавтомо ёвтама, те ломанесь паро невтевкс эрямосонок покш тевтнень топавтомасо. Кода лови эрзянь цёрась, весе изнямотне икелеть. Александр Данильчев, Сергей Надин, Кулят.